тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юсав ӗҫӗсем вӑхӑтра вӗҫленӗҫ. Шкул ҫурчӗсене тӗпрен юсасси республикӑра йӗркепе килӗшӳллӗн пырать. Вун-вун салтакӑн пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Элӗк районӗнче пурӑнакан Валентина Васильева 19 ҫулта чухне фронта тухса кайнӑ. Ҫӗнтерӳ ялавӗллӗ кинемей сӑнарӗ Донецк Республикинче те, Раҫҫейре те хисепре. Шупашкарта ӑна икӗ вырӑнта ӳкернӗ. Шкул ҫурчӗсене тӗпрен юсасси республикӑра хӗрӳ пырать. Хӑш-пӗр вӗренӳ ҫурчӗсенче ӗҫсене икӗ тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Регионта пӗрлехи заказчик служби тулли вӑйпа ӗҫлеме пуҫланӑранпа юсав ирттерессипе ҫӑмӑлрах пулнине палӑртаҫҫӗ тӗп хулари вуниккӗмӗш шкулта тӑрӑшакансем. Кунта халӗ иккӗмӗш тапхӑра пуҫӑннӑ. Ӗҫсем еплерех шайра пулнине Маргарита Мельникова вырӑна тухса тишкерчӗ. Ашшӗ-амӑшӗсен штаб пайташӗсемпе хутшӑнчӗ. Шкул тулашӗ, унӑн тӑрри, картишӗ ҫӗнеллӗ. Юсавӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ шӑпах та пӗлтӗр вӗҫлеймен ӗҫсене пурнӑҫлама май парать. 2021 ҫулта ӗҫсене пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 20 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Пӗлтӗртен ашшӗ-амӑшӗсен штабӗсене юсав иртекен кашни шкултах йӗркеленӗ. Вуниккӗмӗш шкулта та пур вӑл. Ашшӗ-амӑшӗ ӗҫсем еплерех йӗркеленнине тимлесех тӑрать. Хальхи вӑхӑтра ачасем кӳршӗллӗ шкулсене ӑс пухма ҫӳреҫҫӗ. Кӗҫӗн классем пурте 31-мӗш шкула ҫӳретпӗр. Пӗрремӗш тата иккӗмӗш классене автобус илсе ҫӳрет. Ирхине пӗрремӗш сменӑна ҫӳреҫҫӗ пӗрремӗш классем, иккӗмӗш сменӑна иккӗмӗш классем. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш классем ҫуран ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене шкул учительсем ертсе пыраҫҫӗ. Подрядчик палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫласа пырать. Кунта ӗҫ пӗр самантлӑха та чарӑнмасть. Юсав валли кирлӗ хатӗрсене маларах туянса хуни пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑ ӗҫсене чарса лартма е йывӑрлӑх сиксе тухасран хӑтарӗ, палӑртрӗҫ тӗлпулӑва пухӑннисем. Ӗҫсен пӗрремӗш тапхӑрӗнче ӑшӑпа ҫутӑ тытӑмне, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарассине, вӗренӳ пӳлӗмӗсене тимлӗх уйӑрнӑ. Классене шӑпах та юсаса ҫӗнетнӗ. Кунта халӗ хӑтлӑ та илемлӗ, ҫутӑ ачасене ӑс пухма майсем ҫителӗклӗ. Коридорта вара ӗҫсен иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Кунта ҫутӑ тытӑмне улӑштарӗҫ, коридор стенисене сӑрласа ҫӗнетӗҫ. Подрядчик палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗнчи кану кунӗсене кашни ҫын тӗрлӗрен паллӑ тунӑ. Кам демонстрацие хутшӑнса савӑннӑ, кам вара масар ҫине какай ӑшалама кайнӑ. Ҫӑва вырӑнӗнче йӗркеленӗ апатланупа кӑмӑлсӑр пулса регион ӗҫне тимлекен центра ҫӑхав ҫитнӗ. Юлашки икӗ эрнере республикӑра пурӑнакансене масарсене тирпейлесе хӑтлӑх кӗртес ыйту та пӑшӑрхантарать. Ку енӗпе кам яваплӑ тата йӗркерен пӑрӑнакансене мӗн кӗтет? Ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уҫӑмлатрӗ. Мӗншӗн-ха Явӑшри хула масарӗнче аш-какай ӑшалаҫҫӗ? Ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пултӑмӑр. Ҫакна курсан тӗлӗнсе тарӑхрӑмӑр. Масар ҫинчен тухсан хапха хыҫӗнчех Мӑшкӑл, тесе шӑрҫаланӑ ҫыру ҫитнӗ регион ӗҫне тимлекен центра. Ҫакнашкал тӗслӗхсем юлашки ҫулсенче ҫӗршывӑн ытти кӗтесӗнче те пулнӑ. Интернет уҫлӑхӗнче ҫак пулӑмсене хирӗҫлесе ҫырни, сивлени сахал мар. Вилнисене асӑнмалли кун чылайӑшӗ ҫӑва вырӑнӗсене ҫитсе килнӗ. Ҫавна май вӗсен масар лаптӑкне тирпей-илем кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем те ҫуралнӑ. Пирӗн центр ӗҫченӗсем 20 ытла ыйту пӑхса тухнӑ. Вӗсене Госуслуги портал урлӑ ярса панӑ. Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Канаш тата Шупашкар хулисенче пурӑнакансем ҫӑвасене типӗ туратсенчен тасатма тата шыв сӑвӑчӗсем лартма ыйтса ҫырнӑ. Шупашкарта пурӑнакансем иртнӗ эрнере вилнисене ӑсанмалли кун транспорт япӑх ӗҫленине пирки 13 комментари хӑварнӑ. Ҫӑва вырӑнӗнчи ҫӳп-ҫапа пуҫтарассишӗн, хӑрнӑ йывӑҫсене касса тирпейлессишӗн кам яваплӑ? Ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе эпир «Гарант» пӗрлешӗве ҫитрӗмӗр. Организация похоронного дела. Юлашки ҫула ӑсатассипе тата ҫӑва вырӑнӗсене йӗркере тытассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Вырӑнти администраци ӗҫченӗсем вилнӗ ҫынсене пытармалли вырӑнсене йӗркелес тата тытса тӑрас енӗпе ӗҫлекен специализациленӗ организацисемпе муниципалитет контракчӗсем тӑваҫҫӗ. Вӗсем масар вырӑнӗсенчи ҫӳп-ҫапа турттарса каяс енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тытса пырассишӗн те яваплӑ. Масар вырӑнӗсене тивӗҫлӗн пӑхса тӑмасан айӑплисене Чӑваш Республикин саккунӗн статйипе килӗшӳллӗн административлӑ йӗркене пӑснишӗн явап тыттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫулталӑкри чи пысӑк уявсенчен пӗри. Ҫут ҫанталӑк чӗрӗлнӗ вӑхӑтра килекенскере кӑҫал 77-мӗш хутчен кӗтсе илетпӗр. Савӑнӑҫ та, хурлӑх та кӳрет ҫак уяв. Ахальтен мар вӑл куҫҫульлӗ. Чӑваш Енре вӑрҫӑ ахрӑмӗ пырса тивмен пӗр ял кӑна мар, пӗр ҫемье те ҫук. Вӑл кӳнӗ сурансем халь те тӳрленмен. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хаяр тӑшмана парӑнтараканскерсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр ҫӗнтерӗве ҫывхартнине, тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫ хунине ӗмӗр-ӗмӗр асра тытӑпӑр. Эпир аса илетпӗр тепӗр хут хамӑр аттесене, асаттесене, пиччесене кӑрсем вӑрҫӑран килменнисене. Ман атте тоже 17-ре ӑна илсе кайса салтака, вара вӑл участок туса Венӑна освободительнӑй ҫӗкле. Атте нихҫан та каламастчӗ вӑрҫӑ пирки. Вӑрҫӑ пирки калаҫма пуҫласан яланах айккине каятчӗ, пӑрӑнатчӗ. Украинӑри событисем кӑтартса пачӗҫ, что пирӗн ҫамрӑксем, пирӗн салтаксем ӗлӗкхи пекех. Вӗсем подвигсем тӑваҫҫӗ, вӗсем чӑнах та хамӑр ҫӗршыва сыхлаҫҫӗ ҫак нацисенчен. Ҫав Ҫӗнтерӳ кунне ҫитерес тесе пурте тылра пӗрле кар тӑрса ӗҫленӗ. Вӗсемпе пӗрле паттӑрсем те вӑрҫӑра та ҫапӑҫнӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫав куна нихӑҫан та манса каймалла мар. яланах асилсе тӑмалла. Мӗншӗн тесен пӗлес пулать, питӗ йывӑр кунсене ирттерсе ҫав вӑхӑтра паянхи кун эпир ҫав япаласене аса илсех тӑмалла, нихҫан та манса каймалла мар. Куҫҫульпе чӳхеннӗ уяв, Ҫӗнтерӳ кунӗ. Кӗҫех республикипех паттӑрлӑх уявне паллӑ тӑвӑпӑр. Ҫитӗнекен ӑрӑва унӑн пӗлтерӗшне, сумне ӑнлантарса парасси, ветерансене хисеплеме хӑнӑхтарасси, вӗсене пулӑшма явӑҫтарасси аслисен тӗп тивӗҫӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Раҫҫейре Ҫӗнтерӳ урокӗсем акци иртет. Шупашкарти 65-мӗш шкулта ӑс пухакансем те классенче иртнӗ пӗрлехи уроксенче вӑрҫӑ кунӗсен ахрӑмӗпе, хӑрушлӑхӗпе ҫывӑхрах паллашрӗҫ. Вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене асра тытасси пирӗн тивӗҫ, палӑртаҫҫӗ урок йӗркелӳҫисем. Улттӑмӗш класра ӑс пухакансемшӗн те паян хумхануллӑ кун. Урокра кӑсӑклӑ хыпарпа паллашнисӗр пуҫне ачасем хӑйсем те вӑрҫӑ кунӗсене тишкерсе сценкӑсем хатӗрленӗ. Чылай саманта чун витӗр кӑларнӑ, палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсем. Ҫак урока хатӗрленме ачасене сӑвӑсем патӑмӑр, вӗсем хатӗрленчӗҫ, рольсене хатӗрленчӗҫ, сӑвӑсем вӗренчӗҫ. Паянхи урокра вӗсем кӗҫӗн классенче, сӑмахран, Ленинград блокади ҫинчен пӗлчӗҫ. Блокада вӑхӑтӗнче мӗнле пурӑнни ҫинчен, Ленинград пурӑнаканӗсем мӗнле вӗсен пур йывӑр пурнӑҫ пулнӑ, апат-ҫимӗҫӗ пулман, 125 грамм кӑна ҫӑкӑр пани ҫинчен те пӗлчӗҫ. Кашни класра ятарлӑ темӑсем суйласа илнӗ. Аслӑраххисем вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе паллашрӗҫ, кӗҫӗнреххисем вара ҫӗнтерӗве ҫывхартма тылра еплерех ӗҫленине тишкерчӗҫ. Кашниех акцие кӑсӑклӑх туйӑмӗпе хутшӑнчӗ. Паян Ҫӗнтерӳ кун ячӗпе Ҫӗнтерӳ урок пулнӑ. Ҫак урок урок питӗ усӑллӑ пулнӑ. Аслӑ ӑрурисемпе кӗҫӗн ӳсӗмрисен ҫыхӑнӑвӗ тачӑ пулмалла. Калаҫса хутшӑнни ҫак уявӑн мӑнаҫлӑхне тата та ҫывӑхрах туйса илме май парать. Ҫавӑнпа та урока ӗҫ ветеранӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӑрҫӑ кунӗсем пирки хӑйсем мӗн пӗлнине хыпарларӗҫ. Улттӑмӗш классемпе, тӗслӗхрен, Василий Нягин хутшӑнчӗ. Ҫӗршыва юратма, аслисене хисеплеме пиллерӗ вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва. Вӑрҫӑра пулнӑ ҫынсене аса илтӗмӗр. Вӑрҫӑ кунӗсене аса илтӗмӗр. Мана питӗ кунта хама савӑнӑҫлӑ туятӑп. Мӗншӗн тесессӗн кунта вӗренекенсем ҫак вӑрҫӑ темине питӗ пӗлесшӗн. Вӗсем сӑвӑсем, юрӑсем кунта каларӗҫ, юрларӗҫ. Паллах ӗнтӗ, ҫакӑ хальхи техникӑпа усӑ курса эпӗ хам пӗлмен япаласене ҫакӑнта куртӑм. Эпӗ паянхи кунпа савӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн ӳсекен ӑру пире слогансем пулаҫҫӗ. Республикӑра Ҫӗнтерӳ урокӗсене ирттересси ырӑ йӑлана кӗнӗ темелле. Ҫулсерен ҫак ырӑ пуҫарӑва хутшӑнакан шкулсем йышланса ҫеҫ пыраҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ чи сумлӑ та пӗлтерӗшлӗ уяв пулни вара ҫулран-ҫул ҫирӗпленсе ҫеҫ пырать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Ылтӑн вӑчӑра салтак ачисем, «А зори здесь тихие» тата вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ ытти кӗнекене йӑтса утакансене паян Шупашкарта курма май пулчӗ. Ача садне ҫӳрекенсемпе шкул ачисем, студентсем, вулавӑш ӗҫченӗсем «Ҫӗнтерӗвӗн кӗнеке маршӗ» акцие хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал вӑл улттӑмӗш хут иртрӗ. Пӑшалпа та, перопа та тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ ҫыравҫӑсемпе поэтсен кӗнекисен йӑтакансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан пултарулӑх ҫыннисем те айккинче юлман. Вӗсем те алла пӑшал тытса фронта кайнӑ. Пӗтӗмпе вӑрҫа пине яхӑн ҫыравҫӑ хутшӑннӑ. Вӗсенчен 21-шӗ Совет Союзӗн Геройӗ ятне илнӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн чылайӑшӗ пурнӑҫран та уйрӑлнӑ. Ҫапах вӗсен вилӗмсӗр ячӗ халӑх асӗнче ҫеҫ мар, кӗнекесенче те упранать. Ҫакна Ҫӗнтерӗвӗн кӗнеке маршӗ акцие хутшӑнакансем тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак акци урлӑ ҫак районпа хуласенче пурӑнакан ҫынсене вӑрҫӑ ҫинчен калакан кӗнекесемпе кӗнекесемпе паллаштарасшӑн, вӗсем ҫинчен аса илтересшӗн. Кӑҫал вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе 77 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна пула ҫак акцине хутшӑнакансен кӗнеке шучӗ те 77-пе танлашать. Акци ирттерме вырӑс тата чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисене суйласа илнӗ. Вӗсен авторӗсем ҫинчен Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗн студенчӗсем те аван пӗлеҫҫӗ. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир Леонид Агаков вӑл вӑрҫӑ пирки ҫырнӑ, вӑрҫӑ корреспонденчӗ пулнӑ вӑл. Ҫак кӗнеке, ҫак кӗнекере вӑл вӑрҫӑ ачисен пурнӑҫне сӑнласа парать, вӗсен паттӑрлӑхне кӑтартать. Ман шутпа, ҫакӑн пек акцисене хутшӑнни вӑл ҫӗнӗ калавсем, ҫӗнӗ хайлавсем пӗлме тата вӗрентет, пулӑшать, паттӑрсем пирки пӗлме май парать. Снежанна Павлова вара марша пӗрремӗш хут хутшӑнать. Вут-ҫулӑма кӗнӗ ҫыравҫӑсен хайлавӗсемпе паллашма питӗ хавас вӑл. Ман алра ҫакӑн пек кӗнеке «Ҫапла ҫӗнтертӗмӗр кӗнеке» ятлӑ. Эп ку таранччен кун пек кӗнекене пӗлмен. Паянхи акципе ҫак кӗнекепе паллашрӑм. Халӗ питӗ кӑсӑкланса, интересленсе карӑм. Питӗ вуласа тухас килет. «Патриот» акцине хутшӑнакансен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗпе Агреппина Яновичпа курса калаҫма та май пулчӗ. Паттӑрлӑх хавхипе янӑракан юрӑ-кӗвӗ, сӑвӑ кашнин чӗрине хумхантарма пултарчӗҫ. Ку мероприятисем питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн? Мӗн тесессӗн вӗсем патриотизм туйӑмне кӗртеҫҫӗ пирӗн чӗресене. Ҫак кун аса илетӗп хамӑн кукамайпа кукаҫине. Кукаҫи ман ефрейтор пулнӑ вӑрҫӑра, кукамай пулнӑ тыл ӗҫченӗ. Эп вӗсене аса илетӗп те ман куҫҫуль тухать. Ҫӗнтерӗвӗн кӗнеке маршӗ акци малаллах пырать. Унта онлайн мелпе те хутшӑнма май пур. Вулакансен вӑрҫӑ темипе е паттӑрсене халалласа ҫырнӑ кӗнеке ҫинчен каласа панине «Книжный марш Победы» хэштегпа интернет уҫлӑхне вырнаҫтармалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Элӗк районӗнче пурӑнакан Валентина Васильева Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ. 19 ҫулта чухне вӑл фронта тухса кайнӑ. Салтаксемпе танах ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Валентина Васильева 1924 ҫулхи Элӗк районӗнчи Ехремкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланас умӗн Канашри медицина колледжне вӗренме кӗрет. Алла диплом илсен юлташ хӗрӗпе фронта кайма шутлать. Пирӗн вӑрҫӑ курас килнӗ. Аньӑпа шутларӑмӑр та, эпир кунта ним те курмастпӑр, ним те усӑ памастпӑр. Халӗ унта чирлесе пӑхкаланӑ, анчах ӗнтӗ пӗртак вӑрҫӑра кайсан, киле кайсан эпир вӑрҫӑ ҫинчен каласа та кӑтараймастпӑр тепӗр. Темле эпир иксӗмӗр пӗр шухӑшлӑ пулнӑ. Вара айта фронта каятпӑр, тухрӑмӑр та попутный мӗнпе карӑмӑр еще фронталла иртсе каякан чаҫпе. Фронтра 19 ҫулти хӗр салтаксене пӗрремӗш пулӑшу пама пуҫлать. Йывӑр суранланнӑ вун-вун ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварать. Темиҫе хут та пурнӑҫпа вилӗм хушшинче пулать. Вӑрҫӑ вӗҫленичченех санинструктор пулса ӗҫлет. Эпир пулмасан, унта юн чармасан юн кайнипе вилӗҫ. Ҫанта эпир мӗн тунӑ хушӑра урайне тӑкӑнса тулни тулать. Пакӑлчӑк таран юн ӑшӗнче утатпӑр. Мӗн землянкӑра или пӳртре вот юн карлать анчах. Если эпир пулмасан мӗн чул салтак вилет унта. Иккӗн Аньӑпа йӑтаттӑмӑрччӗ. Ну, кайран Аньӑна амантсан унта пирӗн пур. Куҫ тӗлесе каякан арҫынсем, лашапа санитарсем вӗсем пулӑшатчӗҫ. Ҫиме ҫӑкӑр, ҫие тата урана тӑхӑнма йӗркеллӗ ҫи-пуҫ пулман. Йывӑрлӑха пӑхмасӑр малалла талпӑннӑ, ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Эпир ун чухне пӗр Австринче какой-то Мельк хулине пире кайма хушрӗҫ приказ. Ун чухне пӗлмен эпир саккӑрмӗшӗнче ӗнтӗ. Халь пыратпӑр та ялсам тӑрӑх. Шурӑ ялавсам кӑларса ҫакнӑ кантӑкран. Ой-ой, капитуляци пулмалла тесе пыратпӑр. Вара пӗчӗк хулан ҫав Мельк хулине каҫ пулнӑ чух ҫитрӗмӗр те вилнӗ пек ҫывӑрса кайнӑ. Халь миҫе малтан виҫӗ каҫ ҫывӑрман наступлени пулса та ун чух. Халь вӑл кун кунӗпе утса вара выртнӑ та ҫывӑрса кайнӑ. Ир ҫинче вӑрантӑм та вӑрҫӑ пӗтнӗ те ҫу савӑнса савӑнтӑмӑр ӗнтӗ вара. Валентина Нестеровнӑн кӑкӑр тулли медаль. Сумлӑ, пӑхма илемлӗ. Анчах ветеран чунне ҫывӑхраххи те пур. Вӑл Венӑна Будапешта илнӗшӗн тата Германие ҫӗнтернӗшӗн медальсене тивӗҫнӗ. Вӑрҫӑ пӗтсен те ҫынсене пулӑшнӑ. Элӗкри район больницинче тивӗҫлӗ канӑва тухичченех медсестра пулса ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе Валентина Васильева виҫӗ хӗр тата пӗр ывӑл ҫитӗнтернӗ. Паян унӑн пысӑк ҫемйинче ҫичӗ мӑнук тата тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Ветеран Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пур халӑха та ыррине ҫеҫ сунать. Вӑрҫӑ ан курччӑр, никам та вӑрҫӑ курмалла ан пултӑр. Эп ҫавна кӑна калап. Республика кӑларӑм валли Элӗк районӗнчен Елизавета Цветкова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Харьков ҫывӑхӗнчи ялта пурӑнакан Анна Иванова Раҫҫей салтакӗсене Ҫӗнтерӳ ялавӗпе кӗтме тухнӑ. Анчах та ҫар тумӗ тӑхӑннӑ ҫынсем Украина ҫарӗнчен пулнӑ. Вӗсем хӗрарӑмран ялавпа туртса илнӗ, таптанӑ. Хӗрлӗ ялавлӑ кинеми сӑнарӗ самантрах халӑх палли пулса тӑчӗ. Ҫӗнтерӳ ялавӗллӗ асанне сӑнарӗ Донецк Республикинче те, Раҫҫейре те хисепре. Сӑмахран, Мариуполь хулинче ӑна халалласа палӑк уҫнӑ. Раҫҫейри хуласенче те Анна Иванова сӑнарне ӳкереҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хули ку юхӑмран аякра юлмарӗ. Анна кинемее Шупашкарта Ҫамрӑк гварди пайташӗсем пуҫарнипе Алексей Чернов ӳкернӗ. Ку картинӑна эп юратса ӳкертӗм. Мана вӑл питӗ килӗшет. Кунта пурӑнакансене тоже килӗшет. Малалла эп хамӑн пултарулӑха аталантарасшӑн анчах тӑван хулана эп тата ҫутӑрах, илемлӗрех тӑвасшӑн. Кинемейпе пӗрле Ҫӗнтерӳ ялавне хӗр тытнӑ. Ӳнерҫӗ шухӑшӗпе ку ҫамрӑк чухнехи Анна Иванова. Картинӑра Алексей Чернов йӑхсен ҫыхӑнулӑхне кӑтартнӑ. Кинемей хыҫӗнче Волгоград хулинчи Мамай сӑрчӗ ҫинчи «Ҫӗршыв-анне чӗнет» палӑка ӳкернӗ. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернине, эшкерсене аркатма халӑх кар тӑнине палӑртать. Картина мана питӗ килӗшет, чуна тыткӑнлать. Вӑл Тӑван ҫӗршыва юратма, аслисене хисеплеме вӗрентет. Чӑваш Ен тӗп хулинче асаннене икӗ ҫӗрте сӑнланӑ. Пӗри Марков урамӗнче, иккӗмӗшӗ Шупашкар трикотажӗ чарӑну хыҫӗнче. Тӗрлӗ вырӑнта пулсан та вӗсем пӗр шухӑшлӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси, тӑшмансене хирӗҫ тӑрасси тӗпре. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче наци телекуравӗ Ҫӗнтерӳ кунне тӳрӗ эфирта кӑтартать. Ирхи тӑхӑр сехет те 45 минутра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче пулӗ. 11 сехет те 45 минутра пирӗн эфирта республика тӳремӗнчи парада тӳрремӗнех курма пулӗ. Ун хыҫҫӑнах «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнакансемпе тӗл пулӑпӑр. Каҫхине 19 сехетре уяв концертне тӳрӗ эфирта курма йыхравлатпӑр. Ҫӗнтерӳ кунӗ салютпа вӗҫленет. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.